Dolamara Malasi High School along APHLC Mondol Sing Ingti ahin pen kahumri dam. Lasonsi Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Malasi High School along APHLC Mondol Sing Ingti ahin pen kahumri dam. Labangso school kanghap chekji pu birta alongsi head teacher mate headmaster atum along pen chingki chethan dam. Labangso school a-osomar atum kachiningri pon lake CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MAC Richard Tokbi aphansi chiningri ponlo. Labangso school inghap hedetji aphansi chiningri pon. Bijuli pen Badrona an a-osomar atum penang an kacharli ladak dolo. Lasi labangso school inghap hedetji aphansi chiningri pon chuli tholo. Tangte alanglitum ahin pen kaningje alamthe le arju pon isi nang. Malasi high school বিষয়ে দুই এষাৰ কৈ দিছে। আমাৰ স্কুলটো পঢ়া কিলাটো ভালেই আছে, কিন্তু গৰম দিনৰ কাৰণে ফেন নাই আৰু ফিল্ডকেইটা ইমান লেতেৰা, পকাকেইটা ভাল নাই আৰু খিৰিকী জৰ্দাকেইটা ইমান, মানে, আগত ভালেই আছিলে বনা সময়, কেইদিনৰ পাছত বন্ধ হ'ল যে স্কুলটো গৰম বন্ধ দিলে, তেতিয়া আৰু ভাঙা, চব ভাঙি গৈছে। জৰ্দাকেইটা লগা, খিৰিকীকেইটা লগাবলৈ, মানে, জৰ্দা নাই আৰু বাথৰুমটো আছে, লেট্ৰিন নাই। লেট্ৰিনো আছে, মানে, লেতেৰা আছে কেইবাৰ আৰু কিবা পানী খাবলৈতো কুঁৱা আছে, কিবা ফিল্টাৰ কৰিবলৈ, মানে, আছে এটা অফিচ ৰুমত, কিন্তু এটা চাৰিটা দেখাব আৰু আমাৰতো নাই নহয়। আৰু এই বিষয়ে EM Richard টকবিৰ কাৰণে কি বুলি ক'ব? কম যে আৰু কিবা ব্যৱস্থা দিয়ক এইকেইটা ফেচিলিটি। আৰু শুনি পাইছে এই হাইস্কুল, মালাচি হাইস্কুল বন্ধ কৰা হ'ব বুলি শুনি পাইছে, সেইটো বন্ধ কৰিব লাগে নে নালাগে? নালাগে। নালাগে। কিমান ষ্টুডেণ্ট আছে ইয়াত? 53। 53। এইটো বিষয়ে আপোনাৰ কি ক'ব? এইটো বন্ধ হ'বনে? বন্ধটো হ'ব নালাগে। আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, বন্ধ হ'ব নালাগে। Arsikji lapen sodak birta arju-iktha. Nanglitum along Google Pay mate PhonePe doma? Nanglitum kulat along QR code bi doma? Jongsi QR code kebi do pulote nanglitum kachini kenangsot. Non malom game kepathu lapen trading kepathu atum aphan non malom cyber crime atum nangri tari bomlo. Pen trading atangka kelong labangke mesen asai kali lapen ahokpet atangka kali, jongthu jobai atangka pusi hokpon tanglo. Labangso game lapen trading atangka pen jongsi nangli kulat along nangkolai aphan bang mate nangli along jongsi labangso atangka kacholai pon nangliphan nang nangchingki do pulang nanglitum pini des keme. Athe cyber crime atum nanglitum aphan jongsi nang trace lo pulote nanglitum aphan freeze detpo, nanglitum account freeze detpo lapen nanglitum account unfreeze aphan nanglitum apor nang.